Nollywood actor Zubby Michael don finally come outside come reply Angela Okorie. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actor wey dem dey call am say Zubby Michael don finally come outside come reply Angela Okorie. Me sef, I bin don dey wonder sotey the thing turn to wondermentation. Say what is actually agwans like this? Why be say all this heavy heavy allegation wey Angela dey arrange for on top Zubby head? Why Zubby Michael never come out one day to come reply Angela? I no see Zubby Michael like quiet person. Laye. I no see am like quiet person. I know am like action person. Why be say all the things wey Angela don come out, come talk about Zubby Michael, call am ritually, call am ogboni, call am all manner, say be wicked person, he wan be number one for the industry. No kind name wey Angela never call am, my correct correct people dem. Yet Zubby has never said a word. Even the recent one wey she post now, wey Junior Pope kpai, he say na Zubby na him be Junior Pope best man. Come talk say lie, lie to lie. He say Zubby will never ever post Junior Pope picture, and na so wey the thing come be. He no post the picture. Na wow, my correct correct people dem. So I go dey wonder sometimes say why be say Zubby Michael never come out come address Angela Okorie, even if na with lawsuit or something, you know, just something. As per woto woto man wey I know am to be. Now he don come out now, come let us know why he no wan, you know, address Angela Okorie or even talk about the matter. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood everywhere like this just dey catch fire, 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 fire everywhere for the Nollywoods. Ha! Everybody don spring up to action o. They say wetin dey shele for Nollywoods. They say e too much o. Witchcraft competition, all manner. For the competition, that one is so glaring. Like, you don't even need, you know, a prophet to come and tell you. Say, ah, omo, competition too choke for this industry. In fact, entertainment industry too get competition. E too get competition, my correct correct people dem. So that one, we no need prophet to come out with bell, come ring, say, Jah, Jehovah, Emmanuel, before we go know say competition too much, my correct correct people dem. So finally, finally, just as we have waited patiently, Nollywood actor wey dem dey call am say Zubby Michael don come outside, come reply. Yes, so he come reply all the people wey dey drag am, say he never post Junior Pope, both Angela Okorie and co. All right, make I read wetin he write for una. Joker quote: "Never argue with idiots. They will drag you to their level." He still come write say, "Make una rest, no be by posting. Hashtag A1, hashtag doings, hashtag now we dey here, hashtag bless ups." Never you argue with idiots. Hey, hey, who come be the idiot? Wahala, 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 wahala. Is it Angela Okorie? Hey, hey, hey. No be small thing o. Wahilja. Why are you not going through the corners? Oh, okay. Say never you argue with idiot. So you no wan call name. Make no come be like say they argue with idiot. If not, I for say for better make you call name so that the person go know say, oh, na me they talking about. But he doesn't want drama. He don already state am there clearly. Come tell us say why he no go fit argue with idiot. Say they go drag you to their level. And who is the idiot? Is it Nollywood actress Angela Okorie? Hey, hey. Abeg o, abeg, abeg, abeg. This internet too hot. I no want another wahala. I no want another wahala. Hey, my correct correct people dem, this matter here so dey tell una so it is not a small matter as people don dey drag Zubby Michael for so long a time. Say he never post in Korean wey dem dey call am say Junior Pope. Na so wey Nollywood actress Angela Okorie still come fetch fire put. Na so the fire come go waa. No be small thing o. Certainly Zubby Michael don come out come talk. Person wey Angela don dey drag for a very long time now, e never cough. This one really touch am gang. E come out come reply. E say e no good to argue with idiot. Say dem go push you down to their level. Kai, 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 kai. Na wow, my correct, correct people dem. Things are actually happening. All right, so my correct, correct people dem, make we see wetin country people dey talk about this very matters, because e get as e be o. All right, so the first person say Zubby is usually not quiet when someone drags him like Angela did. He's been involved in a number of social media spats where he's been spoken about, and he would drag the person to the ends of the earth. So this is not him being the bigger person. Perhaps the accusation may not be entirely wrong. Then the second person say, which level, Zubby Michael? Your present lifestyle and enjoyment is Angela Okorie's past. Calm down, that girl get level pass you, Zubby. The third person say it's better he keeps quiet because she definitely knows a lot about him, and she's someone who won't hesitate to spill all at all. First person say, I love the fact he didn't respond to her. Make she dey mad, dey go alone. Imagine going back and forth with a lady. As a man, I respect Zubby for that. Na man you be. The second say, does he means bombastic idiots? Then the third say, story, Angela baby, speak up. Then the fourth say, I love the fact that he didn't reply. The last say his silence was everything and more. Everybody just dey defend their gender. Women defending Angela, men defending Zubby. All right, so my correct, correct people dem, just like that person said, say Zubby na person wey dey like to dey drag. Say if to say all wetin Angela talk na lie, say for drag am to the ends of the earth. But my correct, correct people dem, I remember the time wey, you know, Chizzy Alechi and Zubby Michael, dem been get ish. When Zubby Michael come see say the thing dey go even more messier than he thought, he come remove himself. He say he go go report, you know, Chizzy to her husband. Make dem talk man to man. So maybe it's because Angela na woman, and una know people like Zubby Michael, dem no dey rate women. Allegedly o, I no know. But based on how him dey always doing things sometimes, and the things wey dey talk about women, you know, one might want to say that. But yeah, nobody really knows. You know, if you just stand for internet like this, judge person completely, you can have one or two perceptions, you know, which is natural as a human being, and then you know if you just put stamp on am, because you might not be right. The perception might be wrong or right. So you know if you just put stamp 100%. But I say I'm like that kind of person, but maybe he's not. All right, so my correct, correct people dem, no be small thing o. Wahala every day, social media wahala, e no dey ever finish. Wetin dey actually dey shele, wetin dey actually dey pa. All right, so my correct, correct people dem, now I don drop the ogbonge tori. Wetin I go just tell una now be say, una thank you for watching, una stay beautiful, una bye.